Senina ras turang, mari dage sipebulat ukurta, ope kita bengket ku bas bahan khotbah Minggu tanggal 25 Juli tahun 2021, ertoto kita. Tuhan Dibata, ialoken kami kataNdu guna kebaktian Minggu kami, pasu-pasu Tuhan demi kami alu gegeh kuasa Kesah Si Badia, maka tangkas man kami kataNdu, iangka kami, igelem kami jenari banci pakeken kami, jadi tendang man kegeluhen kami. Ngerana Tuhan, sampati kemahenNdu i bas Yesus Tuhan kami. Amin. Bapa nande turang senina, kata Dibata si jadi khotbah Minggunta, bahan khotbah Minggunta ibuat i bas 1 Johanes 2 ayat 14 seh 17, ogeken kami jenda nari man banta kerina. O anak-anak si kitik denga, kusuratken enda man bandu, sabap tandaindu Bapa. Kusuratken enda man bandu orang tua, sabap tandaindu me Ia si enggo lit ope denga tembe doni enda. Kusuratken enda man bandu kam si nguda denga, sabap kam megegeh, kata Dibata nggeluh i bas kam, janah enggo talukenndu si jahat. Ola kelengi doni enda, ntah pe kai si lit bas doni enda. Sabap adi kelengindu doni enda, la ikelengindu Bapa. Kerina si lit bas doni enda si mengga ate kalak perdosa, e me kalak si idahna janah ngena atena seh maka man bana atena, ras kai si lit i doni enda si erbanca meganjang ukur kalak. Si enda pe labo reh i bas Bapa nari, tapi bas doni nari. Doni ras kerina isina masap kap pagi, tapi si ndalanken peraten Dibata nggeluh kap rasa lalap. Terjeng je ngenca pengogenta si jadi renungen man banta kerina. Mejuah-juah bapa nande turang senina si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Tema si seh man banta i bas Minggu tanggal 25 Juli enda, ndalanken peraten Dibata. Adi kusungkun kam, apai nge sukahen kita ndalanken peraten Dibata ntah peratenta? Enggo pasti sukahen kita ndalanken peratenta. Sebab petembil, ya, bertolak belakang sura-sura Dibata ras sura-suranta. Sura-sura Dibata mehuli, tapi terkadang sura-suranta la mehuli. Sada contoh saja lebe soal engkelengi. Dibata ngatakenca man banta kelengi kerina manusia. Bahkan kalak si nembeh atena kita, e pe sikelengi. Tapi dina kita, sura-suranta, peratenta, dikenca kalak jahat man banta, kerjahaten pe banci silakoken man bana. Ertina peraten Dibata betembil ras peratenta, sura-suranta. Memang payo bapa nande turang senina mberat kita ndalanken peraten Dibata. Tapi firman Tuhan i bas wari enda jelas ngatakenca banta, nggeluh kap rasa lalap. Ertina labo kita la mate-mate, tapi sialoken kegeluhen si enggo isikapken Dibata man banta. I bas kita tetap setia ndalanken peraten Dibata. Bapa nande turang senina, surat enda itulisken Johanes, sekalak ajar-ajar Tuhan Yesus, man perpulungen i Efesus gelah tetap perpulungen e ersada ras Tuhan, ras la terpengaruh ku bas pengajaren sesat. Sebab paksa si e lit guru-guru palsu ntah pe ajaran sesat, si akhirna adi la megegeh kita mpengaruhi perpulungen, ras memang deba-deba enggo perpulungen enda memisahken diri ras perpulungen kalak Kristen si tuhu-tuhu. Adi Johanes jelas ngatakenca, perdeteken, mergemet kam nandangi guru-guru palsu e, sebab ciri-cirina jelas. La iakuina kemesiasan Yesus. Ya, enda banci sioge i bas 1 Johanes 2 ayat 22. Menyangkal maka Yesus Anak Allah, 1 Johanes 2 ayat 23. Pengajarenna keleng atena nandangi Dibata, tapi nembeh atena seninana. Ertina la masuk akal. Nina keleng atena Dibata, tetapi seninana sendiri si idahna, e pe la atena keleng. E me pengajarenna salah sada, 1 Johanes 4 ayat 20. Ndalanken praktek dosa. Ertina, enggo pe tandaina Dibata, nggeluh bas kata Dibata, nina, tapi tetap denga dalankenna erbage-bage hal si la ngena ate Dibata. 1 Johanes 5 ayat 18. Ajaran sesat enda ntah pe Gnostik penting akapna kerna pemeteh kerna Dibata, asangken kegeluhen moral si mehuli. Pengetahuan rohani, kegiatan rohani hebat, tapi la sedalanen ras kegeluhen si tetep wari. Ertina adina bahasa si genduari senina ras turang, ku gereja la tading, ngoge pustaka, ertoto, tapi si la mehuli tetap kang idalanken. Sebab nina i bas pengajaren Gnostik enda keselamaten e la lit pertalinna ras lagu langkah si mehuli ras kekelengen man manusia. I bas kita enggo nandai Dibata arah katana, ya. Pemeteh kerna teologi e jago, e me si mabai kita selamat. Ertina memang keselamaten jelas i bas pengajaren kalak enda la lit pertalinna ras lagu langkah si mehuli ras kekelengen man manusia. Sedangken pengajaren firman Tuhan, kinitekenta e harus sedalan ras perbahanen. Sebab adi kiniteken la sedalan ras perbahanen, kiniteken si bage, kiniteken si nol, omdo, omong doang. Perikop enda bapa nande turang senina ibere judul Perintah Baru, adi bas Lembaga Alkitab Indonesia. Situhuna perentah si mbaru si nimaksud Johanes labo perentah si tuhu-tuhu mbaru, tapi perentah si sedekah enda lit si tetap ipelimbarui, emkap engkelengi. Identitas kalak si tek e me engkelengi bagi Kristus reh ku doni enda guna engkelengi. Engkelengi Tuhan, engkelengi sesama, bahkan kalak si pernah nakiti ukurta pe sekali. E, sikelengi. Secara khusus, Johanes sangat mengenal jemaatna. Ras ipersingetina ntah pe iapresiasi rikutken potensi bas perpulungen e. Si nandai Dibata dingen ndalanken peraten Dibata la enda ibatasi usia. Man anak-anak si kitik denga, sebab itandaina Bapa. Enda situhuna adina sibandingken ayat 12 ras ayat 14 enda lit bedana sitik. Ayat 12, "O anakku." Enda artina anak kitik, ya, anak balita, artina langa bo lit memang pengalamenna kai pe. Tapi enggo tandaina Dibata. Tapi ayat 14, pedia bahasa Yunanina. Ertina labo erkiteken usia kitik, tapi enggo pe kalak dewasa, tapi pengalamenna sitik denga, ntah pe umur enggo dewasa, tapi kekanak-kanakan denga. I jem Johanes mpersingeti, "Kam anakku, enggo tandaindu Dibata." O kam orang tua, adi bas Lembaga Alkitab Indonesia, bapa, ya, bapa. Sebab enggo itandaindu Tuhan si enggo lit ope denga tembe doni enda. Man kalak si nguda denga, sebab kam megegeh. Kata Dibata nggeluh i bas anak muda, ras enggo talukenndu si jahat. Ertina bapa nande turang senina, Johanes mencoba menekankan masing-masing kita enggo nandai Dibata. Anak-anak, orang tua, termasuk anak muda si semangat penuh vitalitas. Pakeken potensi e. Ola kita dewasa tetapi perukurenta menanak denga. Pakeken potensi e. Pakeken hal-hal si positif i bas kam. I ja kam enggo nandai Dibata. Nene nari enggo tandaindu Dibata. Dibata si nepa doni enda ras kerina isina. Kam anak-anak muda si megegeh. Kata Dibata nggeluh i bas kam, janah enggo talukenndu si jahat. E kerina si enggo ibereken Dibata bas kam. Hal-hal si positif i bas kam ipakekenndu guna dirindu ras jadi berkat man kalak si deban. Ola sempat terpengaruh ku bas arus jaman ntah pe ajaren sesat. Man kerina si ngaloken suratna ipersingeti Johanes, maka ula min kelengi doni enda. Ertina, walau pe kita tading bas doni enda, tapi ola kita seri ras doni enda. Doni si nimaksud i jenda e me kerina hal si mabai kalak si tek ndauh i bas sura-sura Dibata nari. Sabap mengga atena kalak perdosa. Adina kalak si nggeluh denga bas kegelapen, mengga atena kalak perdosa, cemburu atena kalak ngelakoken dosa, ikut atena terlibat. Keinginan daging, keinginan mata, serta keangkuhan hidup. Ertina doni emkap kerina si erlawanen ras sura-sura Dibata. Jelas ndai Johanes ngatakenca doni ras kerina isina masap kap pagi, tapi kalak si ndalanken peraten Dibata nggeluh kap rasa lalap. Doni enda masap, kerina lit enda limitna. Kinibayaken, jabaten, kehebaten, lit enda batasna. Ertina kai pe si enggo ibereken Dibata man banta, pakeken e guna ndalanken si sentudu bagi peraten Dibata. Jabaten si lit i bas kita, pakeken jabaten e guna ndalanken si ngena ate Dibata. Ola semena-mena, ola sangana lit jabatenta e, labo lit si mehuli silakoken kita. Tapi aji mumpung tupung lit jabaten e, kai pe silakoken. Kinibayaken guna dirinta ngenca seh makana kita egois, la kita ngukurken kalak si deban. Banyak genduari, nterem genduari kalak menari-nari di atas penderitaan orang lain. Bahkan la sitik kalak si bage enggo secara materi cukup. Bahkan untuk lima turunan pe cukup, tetapi erkiteken pengaya doni enda, keinginan mata, keangkuhan hidup, keinginan daging, la ngasup ia nuriangi sura-sura kedagingenna. Banyak bas zaman pandemi enda kalak si menari-nari di atas penderitaan orang lain. Obat si kin biasa idayaken 25.000, banci jadi 250.000. Tabung gas, enggo kal nari beredar bas pasaren, padahal butuh kal kalak si genduari sangana terpapar COVID-19. Lit pe, tapi banci ergana meherga. Susu beruang, ya. Terakhir enda ndai buying panic nih, ya. Panik masyarakat erkiteken beruang enda, susu beruang enda sangat luar biasa guna salah sada tambar untuk COVID, ya. Naikkan imun. Piah dungna pe enggo kerina kalak nukuri susu beruang. Bapa nande turang senina si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus. Doni enda masap nge, tapi kalak si tetap ndalanken peraten Dibata nggeluh rasa lalap. Ertina lit enda kerina batasna, lit limitna. Tapi kalak si tetap ndalanken sue bagi peraten Dibata si ngena ate Dibata, ibereken Dibata kegeluhen si rasa lalap man bana. Labo berarti la mate, ya, tapi i bas kita mate ipegeluh Dibata ras ibereken Tuhan kesenangen, kegeluhen si rasa lalap man bana. Adi siidah i bas ogen si pemena i bas minggu enda kerna Sadrak, Mesak, Abednego. Aminna pe kalak enda i bas Babel daerah pembuangen itaban, tapi tetap ngasup nggeluh bagi si ngena ate Tuhan. La terpengaruh ku bas kelewetna, khususna pangan inemen si biasa ikonsumsi kalak kerajaan. Sebab lit paksa si e semacam penyaringan untuk banci erdahin i kerajaan Persia enda. Tapi Daniel, Sadrak, Mesak, Abednego la nggit ia icemari daging kulana e alu inemen ras pangan si biasa ipangani raja ras kerina kalak kerajaan, tetapi la biasa, ntah pe banci kataken di kalak Jahudi e, la sikap, la mejile, la sentudu bagi si ngena ate Tuhan Dibata. Ngasup ia la ncurnaken dirina. La ia terpengaruh. Kedungenna, puji Tuhan, dibereken Tuhan kesehaten, bahkan dibereken Dibata kepentaren man kalak enda 10 kali lipat asangken kalak si deban. Enda maksudna, i bas kita ngasup ndalanken peraten Dibata, maka Tuhan tetap masu-masu kegeluhenta. Tema si seh man banta i bas minggu enda, dalanken peraten Dibata. Si pertama lebe rikutken pesan firman Tuhan, bapa nande turang senina. Kalak si nandai Dibata ietehna peraten Dibata arah firman Tuhan. E maka la banci lang sidalankenlah kai si enggo sieteh kita. Hidupi, hidupilah ajaran Kristus. Labo terjeng hebat pemetehta kerna kata Dibata. Ndekah kita bas diskusi kata Dibata, tapi la sidalanken kai si enggo sieteh kita e. Tetap kita nggeluh rembak ras Dibata. Ola sirangi Tuhan, ola sirangi perpulungen, uga pe beratna perbeben si alami kita khususna i bas masa pandemi enda. Ola sirangi Tuhan. Adi sievaluasi dahndu reh teremna kang genduari perpulungen dengan alasan takut, dengan alasan kesibuken ras debanna, padahal lit nge waktu melalui Zoom, ya. Enggo nterem genduari ibadah-ibadah melalui Zoom, e pe nampati kita. Tapi e pe la ka enda sipakeken guna kita pedeher dirinta ras Tuhan. Bage pe ras teman-temanta sada kiniteken, si kin arah si e erbahanca kita megegeh ngalaken perbeben e. Kalak si nandai Dibata ngasup bedakenna apai si mehuli, apai si la mehuli ras dalankenna si mehuli. Bahkan ngasup ia naluken si jahat. Geluhna jadi pasu-pasu man kalak si deban. Adi ndai bas invokasionta ikatakenna man banta kalak si ndalanken peraten Dibata alu ukur meriah. Itehna nge ntah bas Dibata nari ntah bas aku nari nge pengajarenku enda. Ertina kalak si ndalanken peraten Dibata alu ukur meriah terbedakenna enda ajaren si mehuli ntah ajaren si la mehuli, ras pang ia ndalanken si mehuli. Sebab enggo bedakenna e, si mehuli maba kemalemen ate dingen ngasup ia naluken si jahat. Bapa nande turang senina si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus. Terlebih i bas wari Minggu enda kita mperingeti GBKP Jayo 80 tahun, 23 Juli 1941. Adi marenda bergantung denga kita ras jending Belanda subuk soal daya, teologi ras dana. Tapi alu erbage keterbatasen kita enggo harus mandiri, kita kena banci lang. Jepang enggo menduduki Indonesia, Belanda harus pulang ke negerinya. Ertina seh asa genduari gerejanta subuk secara pribadi, komunal. I bas GBKP Jayo 80 tahun e, uga makana kehadirenta jadi pasu-pasu man si deban. Naik tingkatlah kita. Sebab usur si begi, adi la kita banci nampati, nampetilah gia ola. Si enggo perlu reformasi. Kehadirenta memang untuk nampati. Jadi sira ras terang, jadi pasu-pasu. Terkadang si erbanca kita pasif menjadi orang Kristen. Adi la banci nampati, nampetilah gia ola. Piga dungna kita menjadi pasif, la kita jadi pasu-pasu man sekelewet. Kalak si mandiri, si njayo enggo selesai dengan dirinya. La nari ia mbue menuntut, la nari atena ia iperdeteken, la nari atena ia ilayani. Tapi mampu bersyukur, memaksimalkan kai si lit bas ia guna kalak si deban. Uga kita banci ngkelengi kalak si deban, ntah pe kalak si nakiti ukurta. Adi bas kita pe lenga dung, ya. Murah denga kita megelut, menceng. Bagaimana kita bisa naik ke level yang lebih baik, ngkelengi kalak si nakiti ukurta? Adi mekatep denga kita mbenceng, murah sakit hati, dalan-dalan lanai gereja ras debanna. Senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Kalak si mandiri berarti kalak si enggo selesai dengan dirinya sendiri, bahkan ngasup ia berbagi, menjadi berkat, menjadi pasu-pasu man kalak si deban. Enda me salah sada peraten Dibata si harus sidalanken kita. Ras terus bas proses i bas kegeluhenta selaku kita anggota GBKP, baik secara pribadi, bage pe secara komunitas, komunal. Ya, uga GBKP kita tetap menjadi pasu-pasu arah kita ndalanken peraten Dibata i bas kegeluhenta. Memang labo gampang ndalanken peraten Dibata, e maka la banci lang tetap kita erpengendes ernalem man Tuhan. Gegeh Tuhan jadi gegehta, guna tetap kita ndalanken sentudu bagi si ngena ate Tuhan. Terpuji gelar Tuhan. Mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, enggo aloken kami kataNdu, sampati kami, i bas kami banci makeken kataNdu, dalanken kami peraten Tuhan i bas kegeluhen kami, gelah tetap Tuhan terpuji arah kerina dampar geluh kami. I bas Yesus Tuhan kami. Amin.